Haino hai lamsogo khabangni takhuk tei bukhuksong norokno Baithang 24 mangpilio. O mangpilino nugwi lukurokni uansukmung tongna amo tamo hinwi abo wngkha nok. Au khabangni takhuk tei bukhuksong abo wngkha takhuk Manas Debbarmani nok. Abo wngkha Mandoini twisamung kwrwi amchaio. Abo hai kheno takhuk Manas hakor bisingo nok tangwi tongjago. Au khabangni takhuk tei bukhuksong norokni sungmung bo tongna tamoni bagwi abo hai khe takhuk Manas Debbarma hakor bisingo nok tangwi tongkha. Hai khe bo chwng bini bukhuk bisingtwi bo chwng khwnanai khabangni takhuk tei bukhuksong. Chini Baithang 24 News ni bisingtwi chwng Manas Debbarmano sungmani bini khuktwi khanakha, haiya khe ba government ni thani kisa chubachu bo nango hinwi, khungsa nok phano nango hinwi sai khana rwkha Baithang 24 News no. Au phaidi hinkhe khabangni takhuk tei bukhuksong chwng aswk kok salaiyagwi borokni khuktwino khanai nainai. Phaidi. Nini mung tamo? Ani mung khe Manoj. Manoj na? Hwnkhe nwng ki oro o nogo buphuru simi tongmani? 2 mas, 2.5 mas rok wngkhna. Hwnkhe nini agini nok hwnkhe boro sa? Agini nok hwnkhe o aro kwthar nok nungmani. Kwthar nok? Amo agini para kwcham. Para kwcham. O parani mung tamo sa? Twisa mung kwrwi. Twisa mung kwrwi. Hwnkhe chwng khwnamani khe aming kwrak hinwi khwnao. Ato aming kwrak no chini moja alka tai. Acha, hwnkhe nini ma babo song khai? Tongo, babo song gojo se thangkha. Bo gojo? Wngko. 79 tla phaikhe sunai manjakya. Abo chwng na. Tongo, tongnai, thang phano yang thang lai sugwi tongnai. Ang no khorwi swnamo. Sal bwswk nangkha? Mas kaisa rok nang. Saichung no? Nwng keboni chubachu nai no nok khorwi swnam bai khana? Naiya bai ni saichung khai. Tamo uansugwi nwng obo hai khe khurmani kwlai khana? Omo ahaino eko bang rok mwrwk twi hok twi jai khe twi hinwi tang tong. Khe nwng oro saichung tongo na? Hwnkhe nini ma babo song khe nono phaidi nai phaisa? Phai nai phaio. Ba song ba song. Teisa khorang kotor kok sadi do. Oh, ba song bo phai nai phaio ano. Hwnkhe hwnkhe nwng mairum rwi phaio, wngkha hati rok rwi phai tei kon phuru. Mairum hati rok rwi phaio na? Hwnkhe nwng saichung de thu oro? Saichung thu, thu. Horo saichung thuo. Kebono kiriya da? Oi, baswng thang ba. O, baswng thang na? Kiriliya ta. Mane saichung thuna nwng kebono kiriya aswk hachuk beser. Nwng aswk hachuk kotorma o thunani. Kitsa phano kiriya. Loi wng thang ba kiriya wng thang ta. Hwnkhe nini bagan tongo, bagan mwrwk wngsa mano tam bagan tongsa nini? Oro segan rok ta, segan kisa misa kaijak rok. Hwnkhe nwng khe oro sal bwswk romwi tongnai, bisi bwswk romwi tongnai? 1.5 bosor rok hai rok tongo ta. Hwnkhe nwng oro je langma, nini langma tongsak nwng tongwi thanai, oborok de uansuk? Yang o laisoi tongnai, bono khibiya o. Nini ma babo song nono obo hai khe saichung khai rohoi tonmani, borok kunu phano uanajakya? Uanajago bo aswk. Nogo, nogo rok hai de rok hinwi sa. Sao na? Hwnkhe hai phano ang thaiya kho ta. Nini umor bwswk wngkha? Ani 20 rok wngkha na. Rang puisa kwrwi bwla hwnkhe team rok bui maya, team rok pai maya, hwnkhe tei lama rok bo chaya hwnkhe ba kisa sana hinwi tongkha. Nini vote da kakha? Kakha. Kakha nwng vote rina bwla? Taklai no kao. Vote rikha na bwla na? Hwnkhe nwng tabuk bongthani kisa misa sojok naio ta na? Nok nukhung rok. Tei tamo tamo nai, tamo tamo san? Tei lama rok kisa subida rok naikha. Hwnkhe tei current rok, twi rok. Current hwnkha hwnkhe salo pura sapung da tong na kwrwi? O full line ayang bo chwng tongmani. Hwnkhe nong oro current bo jaga Kunu phuru disturb khaio. Full line ba mo kunu current bai ba phaiya. Nwng mo bo jagani phaio current? Ayang gojani. Kisa mungkra. Kami kwrang romjak ani mo. Kami kwrang na? Khengra moja. Hwnkhe norok bisi bwswk romwi oro nok nukhung swnamwi tangwi tonglaimani? O, wngkhana bwle. 30-40 bosor rok wngkhana bwle chwng oro para kharimani bo thukung thagwi sai tongkha. Hwnkhe nini achaimani hwnkhe boro achaisana? O, abo sana khe ani achaima khe o Chanchuo se. Chanchuo. Hwnkhe ani thago khe twi buru se achaio, ani thago bo. Jotono chwng panthani borok. Hwnkhe ma babu song se twi phaikha o Waktugu o. Waktugu se twi phaikha, hwnkhe chwngno kai bori rikha, hwnkhe ma song babu song thwi thangbaikha, hwnkhe oro se phaikha. Hwnkhe aro bo haino ma tok twi hajar hinwi tongliya. Hwnkhe oro phailaikha ta, oro khai thwiphano thwisido hinwi tonglaikha tei bo tabuk khai orono. Hwnkhe o parani mung Aming Kwrak na? Aming Kwrak. Bebagwi khung bwswk nukhung tong, nok tong? Sinor de. Agi se ko buma song bai noknwi tongmani no. Hwnkhe bo borok bo ayang bo hamya chaya wnglaiwi se thanglaikha, hwnkhe o song hwnkhe ba ang bai tongkha. Hwnkhe taklai khai bo oro hai nok tang kwrwi kha ta nanang, oro nok tangnani mo bong jaga bang bwla, o labar bo tongo, segon bagan rok tongo, labar rok tongo. Hwnkhe bo oro o ang oro tongnani hinwi sao, hwnkhe aro bo bongni nok tongo, bahai jwsong tongo aro khai. Hwnkhe bo aro o election nok bwla khukjak, aro phano halap tongni hinmani bo tongna phunukjakya, oro tongphaikha tai kok. Hwnkhe nwng para o current rokni subida de tong? Kwrwi, current ri phaiya chwngno. Hwnkhe norok iko mo iko yang tisa muguri mojani sisi iko ani suk nahaka ang thang thang bata kisa. Hwnkhe nwng o para o je current rok kwrwi tongmani, aborok nwng parani chairman, prodhan, member rok borok nukya da? Sido no da nuk nuk nukya, phaio hinwi le khwnao, biko pala rok ka phiya gajak. Ano nwngni je chairman prodhan ni nok rok bai khe norok bwswk chalai? O khengra rogo ta, kami kwrak rogo, kami rok khai ba. Tabuk swk jora norok bong thani kuno sep sap rok manya kho da hwnkhe? Maya kho chwng mungsa phano manya. Mungsa phano manya kho na. Wngkha lama bo tani rohorya, gari bo paiya kho hwnkha. Hwnkhe wngkha bo current bo rohorya chwngno. Rohorya kho. Pala sopaio hinwi taklai sopai mani bo kai rikhe kho ta. Hwnkhe norok hati eba bazar khe boro thangwi norok bazar rok khlaijak? Ai Mandwi o himwi ma thangta, hwnkhe bongni aro khai o Barkatalo khai gari tongta, bong aro kasai ma thangta, bong aswk jora khaiwi. Himwi thangnani Mandwi o bwswk chal tipsa rok de nangno himwi thangnani? Nangya, nangya khai to. 3 ghonta rok nangkha himwi thangnani hwnkhe. O Barkatalo gari tong bangkha, aro himwi thangwi gari kasa thalai jai kho. Khe gari khe daily mang da man? Manya, bazar dino simi se. Hwnkhe auto rok ta o gana gini ni borok rok auto rok ni ta auto rok. Abo 30 taka. Hwnkhe hamya chaya rok wngkha hwnkhe bahai khe twlanglai? Ayang borokno phone ma khaikha, gari gwnang rokno phone ma khaikha. Oroni simi borokno tamo twlangsa balwi twlango? Balwi ma twlangsa. Hwnkhe norok twi rok hwnkhe boroni nwnglai? Twi bai kom twi twisani kua rok khuchurungwi nungwi ma tongta. Kuno kua khorjak rok kwrwi da? Kwrwi, abo bo sorkar khuya, ang niji no khurwi, mwtwi kolok damni aswk jora khe khurwi, aroni twi nung tongta. Norok to vote rok to rilai khna bwle na? Rikha, rima. Rio na? Hwnkhe norok vote rok rilaio, vote ri roho, hwnkhe manthai rok kisa misa mana phuru hwnkhe norok mungsa phano maya na? Maya. Abono tabuk norok haste haphangni thani norok tamo nai, tamo sana muchung, borokno tamo kok kwchana muchung, kisa kwchar di. Chwngno ba kok current rok to nok rok bo hat, oko hal, oko dalam ni abo bo photo rok buina phaibaikha, abo bo manya chini yango buina khai manbaikha. Acha, hwnkhe sorkar o khe waisa phano nok rok da mankha? Mankha, khungsa mankha abo. Tolkha kwchangni amalo mamani abo. Hwnkhe je tabuk IPFT tei BJP habang khamani yagulo bongni oko khe sorkar kuno nok rok da mankha sa? Manya, kunu manya abo. Eko kaya pala soka ja sok ja ja ja. Hwnkhe twi rokni bebostha hwnkha khe je ogo supply rok hwnma rok amo kailai rok phaikha. Riphaiya. Riphaiya na? Current sophaiya boroni wngko supply twi wngkha. A current sophaikha hwnkhe bangba motor pai phano twisani twi wngko gari wngko twisa kamo hinwi ma tong lasa tabuk. Kosto twi khoknani o yakung rok sabaio, bisima rok sabaio twi hapan twi khokmani sala thaitam thaibrwi ma khogo. Hwnkhe norokni suksa rok, bwsa bwtwi rok, borok hwnkhe bo school o thangwi pori? Abo khai borok ayang sa o Debra school mang pori o mo bo amtwi no. Hwnkhe tei masa khai to abo khai to first no wngnani wngkha. Abo khai wngkha o tabuk twi abo pori tong phaio. Bwswk rok chal na? School de. Chalo himwi thanani abo Sunai bazar gana sok tongkha. Kuno gari rok kai thanani sep rok kwrwi da? Kwrwi. Tabuk khai o cycle rok kai thangma kha, tai khe kuno kwrwi. Lama se kwrwi hima kahai agi o lama kuphung. School thanani hinkhe. Yakung himwi ma thanglai ga ta phuru borok. Aichuk bachai ma thanglai na. Ko Debra school mang ma pori. Hwnkhe abo tai kisa khe bayang hostel o tongwi pori tongo. Abo twi khali tao pass wngkhe college o haba. Hinkhe oro tongnai je saichung, bo khe saichung songdari na bini nok nukhungo bini mwnai song rok tongbai? Tongo. Tongbai na? Oro bahanjwk kaisa, hwnkhe buphayung kaisa tabuk 12 o pori tongo. Nwng khe nini suk na? Nwng bono oro saichung muthunani kiriya de kisa phano? Kiriwo, kiri phano bo bini angas khai bo phaio bini saichung ni. Bwkha bo ui oi bas wngkha ta, ang khai oro ta tongdi hinwi mani bo oro khampa tongna rwngjago. Oh. Tongna rwngjak ta. Hwnkhe kwbal hosong thoksa oro tam khai manani, sabo tam khai manani nana. Hinwi ta do abo ta haino. Amo to kunu ya, bujo, buphanai kwrwi, tokphanai kwrwi, lubo lomya, sabo thaya, bini kwpalo hosong tongkha bo, tang ma tangkha. Bai doi ko paira. Aiko. Hwnkhe nwng o kami amchai rogo kebo vote ni swkang rok phai rogo naiphaiya de nwng? Naiphaiya, naiphainai kwrwi. Naiphainai kwrwi na. Hwnkhe norok vote rok le thangwi rwino phaio? Rwino. Vote khai, wngko o dona camp, aro chini ponchayat. Chini ponchayat na. Nwng sujug subida se naiya tam bagwi vote rwlaikha? Ari vote to abo to gonotantro ain vote ma rwble. Vote rwya khe sa sa ya hwnkhe. Ba tabuk norok bongthani lama naio, current naio. Ni lama naio, current naio. Nwngjani twi naio na? Naio. Nok hukrok bo. Nok hukrok bo ta. Nok to waini se wngkho photo bui talang phai thangbai kena abo kun khobor kwrwi. Nok rok photo bui thangmani khe sabo? Abo khai wngkho gaon sobhani wngkho chaloknai rok ta. Eko secretary rok. Chairman rok. Secretary rok. Bo phuru photo bo phai abo? Sema waisa phai khe rable. Photo simi bui thango, o hamsa waisa ang nogo tongphuru bo phai khe ang khai sema bo phai khe ang aphuru khai nogo kwrwi. Bo phai khe, bo phai ya saimiya. Nwng card rok le tamo? APL le BPL le? Ani khai to BPL no.